Umwana afise se, afise nyina, kandi bijunjana ijambo. Apana kwamunukira umwana wanje ngo kivyibusha inzigo. We ko wabuze umubiri kandi wamurasa, kangira ari uteka, ari ko ndagusumvye umubiri ari uteka, singaburira. Navuze iyo mvuze sinisubirako. Tugende kwa papa wacu. He, tugende kwa papa wacu. Nayo atari ico cana cawe ugitware kwasi. Waramenyereye yuko uza urankubita, ubihende kandi unkoreko. Ewe, usigaye uri umuganga wewe. Amahera aguze ibinini urabizi. Urazi iyo vyavuye? Ubiza je ndakubwira. Namye nakwiyamye mu vyanje we ntiwumva. Ushaka ndagukoza iki wewe? Mamdogo Diana aragwaye, none wibagiye ko nari nabikubwiye ko yari mu gitondo? None uri umuganga? Uri umuganga? Oya, nari nibutse ikindi naho aho wari wagishize nayo nzatireka ndamuhe bwa turabatsi ko yoba baragera atora kamitende. None jero ndakubaza. Iki kinini kugira ukimuhe, urazi ingwara kivura iki? Hmm? Wasanga ari kinini kivura izindi ngwara, ari nko kukironda ku gisebe ugaca umuhangwanwe. Agize ikibazo nubwo cocofa kigasanga nyina. Ntacyo je bimbwiye. He. Ari bitari byo kwihanganira, ngusigurire neza mama Dive. Jewe no kwihanganira ibindi byose, ariko ibi si byo kwihanganira. Ndagusabye nsigurire neza, iki gitenge wagikuye? Ico niguriye. None uzongura igitenge rimwe mu mwaka, hama ndavyihanganire ndose amahera ntegezwa kwigurira. Mama Dive, turazinanye, sigurira nico niguriye. Kuva ryari wewe wigurira igitenge? Naraciguriye kwera. Sise amahera sinzoreka kwigurira impuzu. Kuko wewe rimwe mu mwaka. Ivyo ntibikunda, ntivyo nabaho. Ico wokunda sinokwemera. Kagasuzuguro kose ndiko ndabona iyo kava. Ingwe igutwara umwana ikagutanga kuraka. Kumbe ba bagore wahora unyagiriza ni wewe wirirwa mu bagabo, wikirenge ngaha ucuja mu bagabo. Erega ndiko ndabibona. Ndakeneye umbwire umuntu yakuguriye ibitenge, kandi utamumbwiye ntiduteka ngo bishe. Uno musi urambona uwo ndiwe. Nyarutse mbwira ahantu wakuye ibitenge. Naciguriye. Bimenye uvyumve, mfise amaboko akomeye, amaguru akomeye, amaso abona. Rero naraciguriye kuko inguvu ndi nazo, amahera kandi ndayaronka. Ureke kuza uraca hirya no hino, nyimba ushaka kunyirukana nk'umugore wa mbere, bivuge ndakubisire ngende. Apana kuza uraca pembeni hirya no hino. Nama ndakubona umaze iminsi uza wirakaje, uca hirya no hino, ibiki n'ibiki. Ubu rero nabirambiwe. Ukagira ngo sinokwirukana bigakunda, eh? Igihe nakuzana sinakubwiye neza na neza ibibazo yanteje bigatuma dutandukana? Ubu rero nawe kubera ko nakweretse ahantu mbabara, uriko urantoneka, Uri kunzanira ivyo yahora ngirira nawe ubingirira. Viza ndakubwira, ntukibona singiki ntaco uzonyambarana, nzoce ndabi iyo uja kwitwara. Hama uce witwara, uce duhamagara abashinga ntahe tubabwire uko vyagenze, ndabe ko uzoboka kubabwira uko wiguriye igitenge. Ucigurira nkande? Jewe nta mafaranga noronka yo kugurira igitenge nk'iki. Urabona umuriro uri kuratsa, uwatse neza, uzi yuko uzowota. Ntukibona singiki? Reka nje kugiturira, hama uzoca unyitwarira turabe. Ce ndakumenera agatabi hano uja kunsuzuguza imbere y'abandi bagabo. Je narabuze amafaranga yo kugutunga wewe, narabuze amafaranga yo kugurira impuzu. Ngibi ntabyo uzokoza ku mubiri. Reka ce ndabiturira. Urabona? Ndabira, ndabira. Uwo mwana avuye hehe? Uwo mwana avuye kujya hehe? Ubu navuye kujya mu mihana, je unteze urubuka mengo sinsuma ngaha. Eh? Ntarashyira ngaha. Izo njya zikuye. None kujya mu muhana nica ntuzi ko umwana naho yoba avuye muhira ariye ashitse mu muhana kwayo ni kosa ryabaye. Mugamayina. Nta mpamvu umwana yogira indero na nyina atayafise. Ubu uri kuramaramaza abantu babone ko je ntasuma. Uko umengo gani dufungura. Urabona ibintu uri kuragira. Urabona ibintu uri kurazana ngaha mu rugo. Wewe bikwega uzobibona. Uzobibona. Niwe wabitanguye, reka bibe ibyo washatse ko biba byose bizoba, nta ngorane kubisira nigire. Ugenda urafise yuhi. Ndahafise nyene wankuye mw'ibarabara. Ni sawa. Alice ni hari? Chéri waje. Karibu. Shera agahungu kanyu karagayana. Vyagenze gute? Nakaramukije mbona ntikanyishuye, ndakabaza Alice ni hari, mbona kandi ko kandaba nabi ukuntu. Ashe ntibikubabaze, ubu niko ameze, ni umwana mubi cyane. Sha mwakareze nabi vraiment. Je norera umwana nk'uwo w'igitandero. Sha nabi kweli. Werewe mu barabara. Ubuze igitandiro ni yende? Wewe nyene. Umviriza ndakubwire. Ahubwo igitandiro ni wewe uguma ukuranya abagabo buri munsi buri munsi. Hewe nza kwihenda mune arenze ngaho ngo arinjiye indani mu nzu. Uraba ukuntu ndakubwira. Ryari sha Diane arambwira ati aguma azana abagabo, aguma azana abagabo abinjiza mu nzu. Nimba inzu rero ari wowe wayubatse, nemera ko uri umugabo, narenge umunzize ngaho. Nukuri ko Imana ndakurahiye, uwo kwinjira ngaho muwa nkataguye ndikiziga. She sinakubwiye ko ari igitandero. Urumva nk'aho amajambo ambwiye kweli. She ntaduteranye, je nta bagabo ninziza ngaho atari we wenyene. Ikindi naco, iyi nzu ni ya so wawe cyangwa ni ya papa wanje? Kandi twe twayubatse. Umvize ndakubwire, witonde, umuti wiwawe uri kuziko. Umunsi wumvise ko umuti wawe wahiye, uzoca umubona jewe ico ndico. Je ndi nka mama wawe, Jero. Uzokuba umenya ko je ndi mama mdogo wawe. Ivyo navyo kuvuga ngo no gukatagura ndagukatagura. Umviriza, nababwiye kuva kera muje kondera so ntimwumva. Mushaka ko muzova ngaha muri biziga. Eh? Jewe nivyo murindiriye. Hanze urungike rurya rubonda rwawe. Urya umwana wanje nafise ijambo rya nyuma ngaha. Uwukurikira n'uyu. Kandi uwo muzomwubahe. Wavyumvise? Uyu muzomwubahe nko mwiyubaha mwebwe nyene. Nkuko mwiyubaha jewe. Cyo kurya ba nyoko wawe. Uzomwubaha uyu. Kandi ku mwana wanje ho ntazonamva mbwiye ko wanamure n'ikinyungu. Uzombona ico ndico jewe. Ukuri gutuba amatwi yawe. Unyumve neza. Ico ndi je ndi mama mdogo wawe. Uzuranyubaha. Nawe shima ko uri umugabo, narenge ngaho rakwereke. Jewe rero ngoma kirakuburira indero, nta mwezi unyangaza. Nako ntiwonyangaza, unyagaza nkande ndiserugo ngaha mu rugo. Wamenyereye Diane umufata nabi, umufata nabi jo najo ushaka kunyurirako. Hewe, haba uri uvuga ngo uri mama mdogo. Haba uri mama mdogo shantu uri kwadufata nabi nkuku turi mu buzima. Ubu ukwiye kubona ati n'abana banje. Nako wewe ntiwa mama wanje, uvyara ibibunda nkuko je ngoma ndabikubwira, ndabishimanga ndabishimangira. Rero je nta majambo menshi nkwiye kuguma mvuga nihogoza. Renga ngaha, hama je nkore agiso imwe. Uzogenda uvuga ati bwa bundi Jerome, bwa bundi yaro ash, yaragasoro kinjyamunyu. Mama we yari yagiye amusize nk'umugabo mu rugo. Rengana. Jero, ndagarutse tubisubiremo. Sheri, wihangane be, ndagusaba. Sheri, ntitubura aho tuyagira, sivyo? Urekane n'uwo mukuko. Mukoko ni rurya rubunda rwawe. Sha wagahunguwe. Usanze burya no munsi amasengesho wasenze yakoze nahandi hoho ngiye kuzokarisha umupanga mwese nzobakatagura nako gahungu nyene uri kurishimikiza ikizi coco niwe uza kugaruka ngaha muri uru rugo urabona. Mada, wimyogeje nde? Wimyogeje jewe? Jewe Alice, nta n'amakuru ufise. Ndakubaza, wewe ni wewe uri chef de quartier yo gutwara abagabo b'abandi? Ni uri nyumba kumi? Ubona uri umugore mwiza, ugorotse, usa neza, utwara abagore b'abandi. Umviza ndakubwire, jewe nararuvuyemo. Nubwo naruvuyemwo, umenye ko hari ico nakoze mu rugo. Umuganje twahuye dukenye twese, jewe naratubitse umukanda mu nda kugira urugo rwanje rugume ruhagaze, dutere imbere. Jewe narya mugomozi, abandi bigwa bararya imikeke n'inyama batabagura, ariko je twavanye hasi ubuzima. Abonye ko ubuzima amaze kuba bwiza hejuru, aca aramvanga, asharampemukira. We ni watazoheba nawe, eh? Ubona dusa, ubona twojana hamwe kweli? Mviza ndakubwira, umugabo wanje nta mutima mubi yari afise, niwe wamushizemo umutima w'igikoko, Umugabo wanje yari umwana mwiza cyane, ariko umaze kumwifatira mu maboko yawe, uca uramuhindura. Umviza ndakubwira, wa mukecuru, ndiko ndakwiga, ndiko ndakuraba neza. Umunsi wabanye jewe vyavivuye neza, uzombona jewe ari sico namugwamo. Wavyumvise? Nundi munsi ahubwo tunahuze wiruke, kuko uri umwasi wanje 100%. Mana, sinumva ukuntu nokubwira, uri umwasi, ndakwanka n'ubuzima bwanje bwose. We sinona gutinya na bukebuke, ikikuvamwo ni kibi gusa conyene. Rero wewe nta bwoba, ntiwonjugumiza na bukebuke. Urugo waragwanjanjwe ko twe tuzi kubaka, turagwubatse kandi bimeze neza. Genda wihangane, wiyakire. Wajya urasenga wewe, eh? Wowe urasenga, wasenga ugatwara abagabo b'abandi, nta soni? Uranadedemba ukora n'ijambo ku ngo urasenga. Ntabwo usenga wewe, kuko nasanze uri umugore w'abamaraya bose. Nundi munsi ndakutera inkuru, ndakubarira. N'akazi kawe gusa. Icyo nokubwira, kurya nawe watwaye umugabo wanje, nawe bazomugutwara. Ivyo vyambaye ko nawe vyokubako. Urantera ubwoba wewe, ubwoba wewe nyene. We ndagufisa, we nta bwoba wontera na bukebuke. Bijya vyakubaye ko wewe ntavyombako, jewe ntavyombako. Wewe ndagufisa fendofe, uzobibona kandi uzovuga ati: "Wa mugore yari yarambwiye mbi igifu c'umugore, mbi ikijuju." Sinamenya uzokwicuza bitari bukunde. Ugomba undoge nkuko waroze umugabo wanje, eh? Ngo undoga jewe? Je sindogeka. Icyo nokubwira coco, nzogushira iyo nashize abantu. Wavyumvise? Ukurugutura amatwi yawe neza, hama uzoca uguma unyinura jewe. We ntacongera wewe umuti wawe uri kurujo, uri kurujo, uri kuziko ugirushe. Ndakubwire mada, ujya inshuti kinovura intuntu. Ivyo mukora muri iki kibano ntawe utabizi, twese turabizi. Ni n'ibintu twama twumva, tubonesha amaso. Oh, ntiriwe ndaca kure. Je ndibuka nk'ikiga mu mwaka w'7. Oh, hari umumere yatwigisha langue. Yaza ku ishure yashwanye n'umugabo, ishavu ryose ari dutako. Twebwe ishure twataha twakubiswe, tutazi ico duhogwa. Twe duhogwa ivyo wapfa n'umugabo wiwe akabiduhora twebwe. O mere rero, wewe niho twagona ishavu nuko umugabo yakwirukanye, uca ushaka kurya abana bawe, kuko barya inyimba ari abana ba mukuru wawe nawe n'abawe. Kuba rero urya atawe ugihari, bafate nk'abawe bakunde, kuko n'abawe n'amaraso yawe, ntawe uzobashira. So ntatevye, sinumva ko ari vyinshi nokubwira ngo ndakurambire. No. Oya, gusa hinduka. Hinduka umere nk'abandi. Hinduka umere nk'abandi, kuko aha uri umuvyeyi, aha burya baragutwenga. Ivyo ukora bakubonesha amaso, hajya wama ntavugira ngo wamukora ibintu ngo binezera bose. Wapi vraiment, ntubone ngo bajya muri kumwe baragutwengera. Ntibagutwengera namba. Ahubwo hajya bageze hariya barakuvuga, bakakuvuga uko uri kose. Bakakuvuga. Hajya hageze n'igihe ko umutwara azohava aza wenyene. Azoba gufungisha ko ibintu ukora ni ibintu biteye isoni gose. Iki nicyo catumye umpagarika wewe, umbuza imirimo nariko ndaja gukora. Ntiwaba umuvugizi wabo, urabatora ugende ubatunge nimba bafitiye ikigongo. Uretse ko babayeho wewe, Izo ni saku zo muri quartier sha mwirirwamo. Umukecuru cyangwa umutama jewe cyangwa mwaruseremu, nimba muba muriko murandonda mundunguruka, ntimuzosubire kugenda muramvuga jewe munyicarira ko mugiye hose, haba kwibombo jewe, haba he mama Nyishu, haba hehe ku isoko mama Nyishu. Umvize ndakubwire, n'undi munsi mbonye gusa uzontinye, wavyumvise? Uzontinye. Oh madamu, zari impanuro zo ku buntu, sinashatse guhangara, sibyo? Kuri ibyo rero ntushake kumfata nabi uko utari. Hama oh, kuri je na wewe ego wombera nka mama, mbera kuko warabyaye, si umuhungu gusa, uri umuvyeyi, subireko. Genda uzurahanura barya nyene kirya gihungu na kirya gikobwa bitanyubaha, kuko je ndi nka mama wabo, wavyumvise? Barya nyene mungana pana jewe. Kubaha uwakubashe madamu, utawubashe ntazokubaha, kuko byose babirabira iwawe. Va mu matwi, reka nigiyo nayo nigiriye. Sawa, urugendo rwiza. Ndashaka rube rumwe. Dear, kandakubwira uzobe uza saa 6 muhira dusangiye. Sherisa, urakoze, ariko jewe sinorya ngo bimanike musaza wanje atariye. Twotuma tuza turaziwanye twese dusangirira hamwe. Oya, nimwoza mwese, sinabona ibyo ndabakwiza. Umusaza wawe arakuze, azokwironderera. Oya, kuko nawe nyene iyo aroze ahora azana tugasangira. Gusa nta na kimwe nzoza ndaza, ivyo vyose uzompa nzobitekerera ncanzana dusangire twese, sivyo? Sawa, nta kibazo, nubuze mirangene ubitwara, nanje nubwira mama ntazontatire. Kuva nabihanganiye birarangiye. Genda mukurikire baso wanyu na banyoka iyo bagiye. Ubu nyene nkeneye mumvireho, mumvire nsigane umwidegemvyo n'umwana wanje. Ivyo mwakoze, igihe cyose mwabaye ngaha narabihanganiye kuva mukiri bato gushika nyoko na so barinda bagenda, muguma mukora ivyo mwishakiye. Mvira rero mu rugo bagende. Nyishu, so wasigara widegemvya mwana. Egoma na kare bahora bancwa, ntibagendera ukungene nari nasigaye nonze kubera ko baguma bancwa ntarya n'indya zikwiye. Ico kweli maje ndagushigikiye. Mama dogo, urabona ukuntu muriko muratoza mutujyagagura. Wabona ukuntu imvura yose ngira iduhereyeko mwese ko twinjira, ariko nta ngorane. Aha mwabonye twabihoreye, nibaza ngo murigize abahinga. Aho sha uvyibushe ungana nk'uko utekeye ubuvyibuhe bw'inzigo gusa, iyo nzigo ntaco izokumarira. Aho ivyo bitano bivyimvye nk'uko ari umutima mubi gusa ukuzuyemo. Sha nta ngorane, nimubitugirire kandi turiko turabishima gose, ariko umenye ivyo mwateguye ntibishobora gukunda. Hama ico naco ngo ni ikibunda cawe, ngo ni Nyishu kije ngaho kigushigikira. Nyishu, uri umwana w'umuhungu kandi uvuge make, kuko ntuzi yuko muzokorana. Hewe, ibintu birahinduka, natwe ntitwari tuzi yuko bizava bigenduka. Rero vyiza reka kwishinga rwa nzigo. Jero, ivyo uri kubwira jewe, ivyo nivyo uriko urabibwira kweri? Ico navuze coco navuze, ntusubira kongerera mu nzu. Iyo mvuze sinivuguruza. Waruzi ko ndima mdogo wa kera, ubonye ivyo harabinzibira vyose ntibikiri imbere yanje. Navuze ntimungerera mu nzu. Imvura aho bwibanyagira yose ikabahererako ntibindaba jewe. Ivyo navyo uvuga ko umwana wanje ari kibunda, umwana afise se, afise nyina, kandi bijunjana ijambo. Apana kwa munukira umwana wanje ngo kivyibusha inzigo. We ko wabuze umubiri kandi wamurasa kangira ari uteka, ari wowe ko ndagusumvye umubiri ari uteka, si ungaburira. Navuze, iyo mvuze sinisubirako. Tugende kwa papa wacu. He, tugende kwa papa wacu. Natari ico cana cawe ugitware kwasi. Waramenyereye yuko uza urankubita ubihende kandi unkoreko. Wesha ntumangare, we ntitungana. Dia, ivyo uri kubwira jewe, dia, we nawe watoba utandero nka musaza wawe. We mbega ayo majambo yose wayakuye he? Dia, umvize ndababwira, nawe wari uri umwana nkunda nizigira, sanze nawe uri kimawumawu. Genda mu barabara, uzovyara bitwarire nka nyoko. Eh basi, we kuva na ryari unkunda wewe? Kuva na ryari? Mama, hapa tutoke, hapa ndo tumefika. Mama mdogo, nako ntukiri mama mdogo wanje. We nta nawe uzofuba subire kwa mama mdogo. Rero ivyo wateguye bibaye igihe ushanje tubise twinjire.